Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Студием щылажьэр нэтыным и редактор Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. Адыгэбзэм и тхьэмахуэ. Мы мазэм и пэ махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэм дэт лъэпкъ библиотекэу Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэм зэӏущӏэ убгъуа щрагъэкӏуэкӏащ. Ар зытрагъэхуар адыгэбзэм и тхьэмахуэу къызэрагъэпэщарат. Ипэ сищу жысӏэнщи, пэшым ныбжьыщӏэ сабийхэр куэду къызэрызэхуэсам уимыгъэгуфӏэкӏи къанэтэкъым. Ахэр Черкесск къалэм дэт щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжу Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэм щеджэхэращ, еянэ курыт еджапӏэм щӏэс цӏыкӏухэращ. Мыпхуэдэу куэду фыкъызэрытхуэкӏуар ди гуапэщ, адыгэбзэм пщӏэуэ хуэфщӏри къыдгурывгъэӏуащ. Лъэпкъым къикӏуа гъуэгуанэ кӏыхьым, абы и щэнхабзэм, нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми ныбжьыщӏэхэр щыбгъэгъуэзэфынущ, мыпхуэдэ зэхыхьэхэм къыщыхэпшэкӏэ. Щӏэныгъэлӏ, еджагъэшхуэ къэпсалъэхэми я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэри зыхэвубыдэфынущ, жиӏэкӏэрэ къызэхуэсахэм захуигъэзащ адыгэбзэм теухуа зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏа мы лъэпкъ библиотекэм и лэжьакӏуэ Хъубий Эммэ. Зэпсэлъэныгъэ купщӏафӏэм хэтахэу Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ къэрал лъэпкъ библиотекэм и унафэщӏ, республикэм и цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и депутат Хапчаев Салихь, Щӏэныгъэрылажьэ пашэ, адыгэ лъэпкъым и япэ еджагъэшхуэ, щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, академик Бэчыжь Лила, Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэ Адыгэ Хасэ зэщӏэхъееныгъэм и унафэщӏ, ди хэгъуэгум и цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и депутат Аслъэн Алий, тхакӏуэ, СССР-м и тхакӏуэхэмрэ Урысей Федерацэм и журналистхэмрэ я союзым хэт, усакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь щызиӏэ журналист Абытӏэ Владимир, Къэрэчай газетым и журналист, тхакӏуэ Аппаев Билал, Къэрэшей-Шэрджэсым щэнхабзэмкӏэ и министр Бэрокъуэ Рэмэзан, Урысейм щыпсэу адыгэхэм я лъэпкъ щэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Александр сымэ президиумым ирагъэблэгъат. Икӏи ахэм ящыщу япэу псалъэ ищтащ Къэрэшей-Шэрджэсым щэнхабзэмкӏэ и министр Бэрокъуэ Рэмэзан. Нобэ адыгэхэм я литературэмрэ щэнхабзэмрэ я тхьэмахуэр къызэӏутхыу аращ зэрыщытыр. Арами, къыхэзмыгъэщыну ӏэмал иӏэкъым мазэ хъуауэ адрей лъэпкъхэми я щэнхабзэхэм датепсэлъыхьурэ дыкъызэрекӏуэкӏар. Шэч хэмылъу, щэнхабзэм лъэпкъхэр нэхъри кууэ зэрепх, мамырыгъэм дыхущӏрегъэкъу. Тхьэмахуэм и кӏуэцӏкӏи ӏэнэ хъурей закъуэхэракъым щыӏэнур, литературэмрэ щэнхабзэмрэкъым зи гугъу тщӏынур, атӏэ лъэпкъым и гъащӏэм хэлъхьэныгъэфӏ хуэзыщӏа цӏыху пажэхэми ятеухуауэ пшыхь гъэщӏэгъуэнхэр щыӏэнущ. Бзэм хуэгъэзауэ гузэвэгъуэ зиӏэ ныбжьыщӏэу мыбдежым щӏэсхэм тхьэгъэпсэу яжызоӏэр. Атӏэ зэрыфщӏэщи, бзэр щыкӏуэдыжым деж лъэпкъри адрейхэм яхэшыпсыхьыжауэ аращ. Бзэм и илъэс, щэнхабзэм и илъэс жэуэ ди Къэрэшей-Шэрджэсым и тхьэмадэ Темрезов Рэшид къыщригъажьэкӏэ, дэри шэч къытедмыхьэжу ди фӏэщ мэхъу ахэм сыт щыгъуи гулъытэ хэха ирагъэгъуэтурэ къызэрекӏуэкӏынур. Тхьэм мыпхуэдэ зэхуэсхэр, литературэмрэ щэнхабзэмрэ ятеухуахэр, нэгъуэщӏым хуэгъэзахэри куэду къызыдыригъэгъэпэщ. Нобэ мыбы хэтыну къекӏуэлӏа дэтхэнэми нэхъыфӏу щыӏэмкӏэ сыфхуоупсэ, узыншагъэ быдэ Тхьэм къывит. Къыжиӏащ и къэпсэлъэныгъэм деж республикэм щэнхабзэмкӏэ и министрым. Хапчаев Салихь утыкур хуит щыхуащӏым, Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ библиотекэм и лэжьакӏуэхэм дэтхэнэ лъэпкъыбзэми гулъытэ хэха зэрыхуащӏыным зэрыпылъыр къыхигъэщащ. Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ къэрал лъэпкъ библиотекэм къекӏуэлӏауэ хъуам, абы щылажьэхэм къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ гуапэ фхуэсщӏыну сыхуейщ. Щӏалэгъуалэ щӏэсхэм зыфхузогъазэри, фэ лъэкӏыныгъэ фиӏэщ адыгэ лъэпкъым и цӏыху щэджащэхэм, еджагъэшхуэхэм файпсэлъэну, мы ӏуэхугъуэ къэтӏэтам хуэгъэзауэ я гухэлъыр зэвгъэщӏэну. Пэжым ухуеймэ, мыбдежым щыс дэтхэнэ нэхъыжьыфӏми тхылъ щхьэхуэ тебухуэфынущ, апхуэдэу инщ я хэлъхьэныгъэхэри. Хуабжьу си гуапэщ мыпхуэдэу фыкъызэрытхуэкӏуар. Япэрауэ, фӏыщӏэшхуэ фхуэсщӏыну сыхуейщ республикэм щэнхабзэмкӏэ и министрым, зэман къызэрытхуигъуэтам щхьэкӏэ. Адэкӏэ, мы къэрал библиотекэм сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къыщыдмыӏэтами, хьэуэ къыхимыгъахуэу зыкъытщӏэзыгъакъуэхэм, къытпыкъуэкӏхэм ящыщ зыщ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, академик Бэчыжь Лилаи. Ипэкӏэ утыкум къыщыпсэлъахэм къызэрыхагъэщащи, абазэ, къэрэшей, нэгъуей, урыс лъэпкъхэм я тхьэмахуэхэри едгъэкӏуэкӏагъэххэщ. Дэ цӏыхухэм яхуэгъунэгъуу дызэрыщытынум, мамырыгъэр щыӏэным хуэгъэзауэ лэжьыгъэхэр къызэзэдгъэпэщыным дыхущӏокъур. Нобэ дызыхэт зэпсэлъэныгъэм сыкъыхуэкӏуэжынщи, адыгэ лъэпкъыу гъуэгуанэ кӏыхь дыдэ къэзыкӏуам щэнхабзэ бей дыдэ иӏэщ. Абы и гугъу адэкӏи къытхуащӏынущ. Мис ар адыгэ лъэпкъ закъуэракъым нобэ къэзыгъэсэбэпыр жысӏэми сыщыуэну къыщӏэкӏынкъым, атӏэ фӏыр сыт щыгъуи нэгъуэщӏхэми зэрызыхаубыдэным хущӏокъури. Зэӏущӏэм къекӏуэлӏа дэтхэнэми узыншагъэ быдэкӏэ, зэӏузэпэщкӏэ сыфхуоупсэ, фи лэжьыгъэм деж ехъулӏэныгъэфӏхэри щызыӏэрывгъэхьэну сыхуейщ, жиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ зэӏущӏэм парламентым и депутат Хапчаевым. Къэпсэлъапӏэм бгъэдэмыхьэу къызэхуэсахэм я пащхьэ къыщыпсэлъащ адыгэ лъэпкъым и япэ еджагъэшхуэ, щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, академик Бэчыжь Лела. Лъэпкъ щэнхабзэр къызэтегъэнэным илъэс бжыгъэ гуэр хъуауэ гулъытэфӏ хуащӏ хъужащ, армырауи хъунутэкъым. А псори къанэ щымыӏэу къытщӏэхъуэ щӏэблэм янэтхьэсыжыпхъэщ. Ахэращ ар адэкӏэ пызыщэжынури. Тхакӏуэхэмкӏэ сыӏэбэжынщи, адыгэбзэр къызэтегъэнэным, адэкӏэ зегъэужьыным, сабийхэр къыдэхьэхыным хуэгъэзауэ ялэжьыр уасэншэщ. Тхылъ еджэжыр мащӏэщ, куэдым жаӏэ щхьэкӏэ, тхакӏуэм и фӏыщӏэр бгъэкӏуэд хъунукъым. Щӏэблэщӏэр мыпхуэдэ ди ӏэнэ хъурейхэм, лъэпкъыбзэм теухуауэ щытхэм, нэгъуэщӏхэми нэхъыбэу къыхэдывгъашэ. Итӏанэ ди ӏуэхум пызыщэнухэри ахэм къахэкӏыжынущ, жиӏэкӏэрэ пэшым щӏэсахэм захуигъэзащ Бэчыжьым. Художественнэ литературэр бзэр хъумэным и зы ӏыхьэу къызэрыкӏуэм хуэгъэзауэ къэпсэлъащ республикэм и щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым лъэпкъхэм я фольклорымрэ литературэмрэкӏэ отделым и щӏэныгъэрылажьэ нэхъыжь, профессор, Къэрэшей-Шэрджэсым егъэджэнымкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ Иуан Зэуал. Девгъэдэӏу абы къыжиӏам. Тхылъ ӏыгъыпӏэм ӏуэхуфӏхэр ирагъэкӏуэкӏ лъэпкъыбзэхэм, лъэпкъ щэнхабзэхэм теухуауэ лъэпкъ къэскӏэ махуэ хухахыурэ. Ноби къыщӏедзэ адыгэ литературэм, адыгэ щэнхабзэм ехьэлӏауэ ӏуэху ирагъэкӏуэкӏынухэм махуипщӏым и кӏуэцӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏынум нобэ и щӏэдзапӏэу щытщи, мы къэпсэлъахэми къызэрыхагъэщамкӏэ, дауикӏ, нэхъыбэу сыт хуэдэ лъэпкъри ди республикэм исхэм нэхъ дызыгъэгумэщӏыр ди бзэхэр зэрытхъумэнура. Абы щхьэкӏэ ӏуэхугъуэ зэфӏэхын хуейхэм тепсэлъыхьын хуей. Нобэ ауэ махуэхэм я къызэӏухыгъуэу ящӏа махуэ къакӏуэхэм тепсэлъыхьыну, зэпсэлъэныгъэхэр ирагъэкӏуэкӏыну, ӏуэхугъуэ гуэрхэр яубзыхуну апхуэдэу щытщ. Дауикӏ, литературэмрэ бзэмрэ ӏэмал имыӏэу зыр зым ихъумэжу къакӏуэу щытын хуейщи, литературэр къэгъэщӏа зэрыхъун бзэри, а литературэр зехьа зэрыхъун бзэ, апхуэдэ къабзэу а бзэр зыгъэлэжьэн литературэ тхыгъэхэми дыхуейщ. Абы ехьэлӏауэ ди тхакӏуэхэм дауикӏ къалэнышхуэ я пщэ илъщ бзэр ягъэшэрыуэнымкӏэ, усакӏуэхэм, тхакӏуэхэм щӏэджыкӏакӏуэхэр драгъэхьэхыфу щытын хуейщ. Абы елъытауэ нобэ диӏэ тхакӏуэхэм Тхьэм и шыкуркӏэ диӏэхэщ, ауэ щӏэблэщӏэ къащӏэхъуэн хуей, а щӏэблэщӏэр дегъэхьэхын хуей. А я бзэмкӏэ литературэ тхыгъэхэр къагъэщӏыфу егъэсэн хуей, дегъэхьэхын хуей. Абы теухуауэ иджысту зэманым бзэр хъумэным, адыгэбзэр хъумэным къалэнышхуэ я пщэ илъщ адэ-анэхэмрэ унагъуэмрэ адыгэбзэкӏэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэмрэ. Сыт щыгъуи ахэм егъэджакӏуэхэм я пщэ илъу щытащ, ауэ нобэ нэхъыбэжу, нэхъ къару, нэхъ псэемыблэжу пылъын хуейуэ къызолъытэ. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр къызагъэпэщхэм мыхьэнэуэ иӏэр аращ. Ди бзэхэр, дэ ди адыгэбзэми хуэдэу, бзэр адэкӏэ хъума зэрыхъуным, ехьэлӏа зэрыхъуным тепсэлъыхьын хуейхэ, ӏуэху пыухыкӏа зэхалъхьэн хуейхэ. Итӏанэ мыпхуэдэу усэ цӏыкӏу къеджэхэу, уэрэд жаӏэу адыгэбзэкӏэ щыплъагъукӏэ зэи уегъэгуфӏэ, а ди щӏалэгъуалэр апхуэдэу дихьэхыу зэрыщытымкӏэ, ягу къыдэжу а усэхэр зэрагъэцӏыху, а уэрэдхэри жаӏэу. Ауэ абыкӏэ къэувыӏэ хъунукъым, властым ехьэлӏауэ къэрал къулыкъущӏэхэми ящӏэн хуейрикӏ, бэдаущ зэгухьэныгъэхэм ящӏэн хуейрикӏ, ахэр къару зэхэлъхьауэ. Адэкӏэ бзэр къызэтегъэнэным, зегъэужьыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр лэжьын хуей. Адэкӏэ утыкур хуит хуащӏащ Черкесск къалэм дэт щӏэныгъэ къыздыщӏах еянэ курыт еджапӏэм адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ и егъэджакӏуэ Мурзаевэ Светланэрэ и гъэсэнхэмрэ. Хуабжьу ди гуапэу мыпхуэдэ зэхыхьэм дыхэтыну дыкъеблэгъащ. Ныбжьыщӏэхэмкӏи гъэщӏэгъуэныщэщ. Литературэмрэ щэнхабзэмрэ еджапӏэм дежи увыпӏэфӏ щыдогъэубыдыр. Махуэ къыхэхахэм деж сабийхэр къэдгъанэурэ сыхьэт гуэркӏи дакъыхутопсэлъыхьыр. Езыхэми доклад гъэщӏэгъуэнхэр къытхуащӏыр. Дерс зэӏухахэри диӏэщ, ауэ ахэр, ди жагъуэ зэрыхъущи, нэхъ мащӏэрэщ зэрызэхэтшэфыр. Мыпхуэдэу нобэ фи пащхьэ зыкъыщыдгъэлъэгъуэну лъэкӏыныгъэ зэрыдиӏэр едгъаджэ сабий цӏыкӏухэм къыщащӏэм къыщӏэлъэӏухэурэ къытхухыхьащ. Мис иджыпсту езыхэми гукӏэ зэрагъэщӏа усэхэу ди адыгэ усакӏуэ-тхакӏуэхэм я ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэми къыфхуеджэнущ, жиӏащ къызэхуэсахэм псалъэ гуапэкӏэ захуигъазэрэкӏэ егъэджакӏуэ емышыжым. Иужьым Мурзаевым и гъэсэнхэу Бэдракъ Аслъэнрэ Хьэбэчыр Беслъэнрэ утыкум къихьэри адыгэбзэкӏэ усэ кӏэщӏхэми къеджащ. Си гъащӏэ дамэ, дуней дахагъэр къыздэуш. Уэ узмылъагъуу махуэ дэкӏамэ, къурш псынэ щӏыӏэу сыныпхуозэш. Анэм и бгъафэу губгъуэм сыщӏэлъмэ, жэнэтыр атӏэ си адыгэщӏ. Си гур пшыналъэу къызэрылъэлъмэ, си фӏыщӏэр уэрщи, щхьэщэ пхузощӏ. Къурш къэрэгъулхэр зи гущэ къуахуэ, щӏышхуэм и набдзэ, и дыщэ пшэплъ. Макъ зэмыфэгъукӏэ къыпхуэбзэрабзэ, уэ къуалэбзум и уэрэд гухэлъщ. Си адыгэщӏу си щӏылъэ анэ, насып гъуэнэгум сезыгъэшэс. Дыгъэ нэбзийхэр си шыкӏэпшынэу, нобэ уэрэдхэр уэ пхузоус. Шорэ Хьэсин, мамэ, ди щӏы-анэм жэщыр гущэу щегъэхъей, аращ псэ зыӏутхэр ӏэфӏу дыщӏэжейр. Ауэ уэ, си мамэ, мамэ Сэтэней, уи акъыл щыуауэ ӏэфӏу умыжей. Мамэ, сыпӏуплъэхукӏэ си гур къогуфӏыкӏ, уи псэр дэри хуабэу сэ къызыбошэкӏ. Зэзэмызэ сыхъумэ, мамэ, сэ къуейщей. Уи псэр мэгузавэ, зэуэ уохъу нэщхъей. Сэркӏэ ублапӏэщ, мамэ дахэкӏей. Уэ узимыӏамэ, сытхэр си дуней? Мамэ си псэм хуэдэ, мамэ псом елей. Уэ къысхуогъэдахэ адыгэ дуней. Къыкӏэлъыкӏуэу гукӏэ зэрагъэщӏа усэхэм дыщагъэгъуэзащ Аргун Артуррэ Анзор Лейларэ. Абы нэхъ зэраным теухуа балладэ. Зы къуэ закъуэ аращ иӏэр дунеишхуэм. Анэр и къуэм ирипагэ, иригушхуэ. Дунейм зыри къыпхуэмыту, мамэ дахэ, успӏыжынкъэ, жиӏэ щӏалэм жьыщхьэ махуэу. Щӏыпӏэ жыжьэм макӏуэр щӏалэр, и мураду анэм папщӏэ къилэжьыну мылъкур куэду. Зы адэжь темыкӏауэ мазэ закъуэ кърегъэхьыр ӏэлъэщӏ дахэ анэм и къуэм. ӏэлъэщӏ хуабэр, ӏэлъэщӏ гуапэр, ӏэлъэщӏ дыщэр анэм къоуэр, и дахагъри къыдыщӏощыр. Къысхуэтх, мамэ, сыт иджыри ухуэныкъуэ? Къыщӏоупщӏэ, мэгузавэ анэм и къуэр. Жэуап анэм имытхыжу, къуэм аргуэру кърегъэхьыр анэм папщӏэ бостей гуэрыр. Езы дыдэм щадыхьауэ, фӏэкӏ умыщӏэу бостей гуакӏуэр анэм къоуэр дэщӏэращӏэу. Сыт иджыри ухуэныкъуэ, мамэ дыщэ, щхьэ къомытхрэ, анэм щӏалэр къыщӏоупщӏэ. Жэуап щӏалэм ӏэщӏыхьакъым аргуэрыжу. Кърегъэхьыр лъакъуэфӏэлъхьэ, мис, лыдыжу. Къыщӏоупщӏэ, мэгузавэ анэм и къуэр. Щхьэ къомытхрэ, анэм щӏалэр къыщӏоупщӏэ. И нэбдзыпэ къемыхуэхыу, къехьэлъэкӏыу нэхэм нэпсыр зэпымычу щӏилъэщӏыкӏыу, анэ мыгъуэм ныхуегъэщри, пщэдджыжьыпэм и къуэ закъуэм хурегъэхьыр мыр жэуапу. Си псэ, сыткӏэ мы къебгъэхьым сахуэныкъуэ? ӏэ дэслъэну къысхуэпхьыжкъэ уи щхьэ закъуэр? Кӏыщокъуэ Алим, анэ. Гъащӏэм анэр и щӏэдзапӏэщ. Анэм дежи щеухыж. Анэм и гур бжьэхуц щабэщ, и гуэныхьи птемыкӏыж. Къызэралъхуу сабий цӏыкӏур, анэм и гур мэгумэщӏ. Зэанэзакъуэм ягу зэрощӏ, фӏыгъуэм быныр хуаузэщӏ. Сыт лъэбакъуэ дэнэ счыми, анэр иту си лъэужь, къысфӏигъэщӏмэ, сигу хигъахъуэу сытегушхуэт, нэхъ зызужьт. Куэдкӏэ сянэр къысщогугъыр, жысӏэу лӏыгъэм ар езгъэщхьт. Дэнэ сыкӏуэми къыздокӏуэ, аслъэныфэри къыхуэсхь. Си гур сянэм къыщыхэтӏыкӏыу, щигъусэфым ар езгъэщхьт. Анэм нэхърэ хэт нэхъ дахэ? Анэ ӏущым. Зы пэзмыщӏ. Адыгэбзэм теухуа тхьэмахуэм и щӏэдзапӏэм хэтыну къызэхуэсахэм хуабжьу ягу ирихьыпащ Хъумэрэ къуажэм дэт курыт еджапӏэм и ещанэ классым хэс Дыгъужь Эльмирэрэ Куэшхьэблэ жылэм къикӏа, япэ классым щеджэ Мусэхэ Салимэрэ гукӏэ усэ къызэреджар. Икӏи къыхэзгъэщынщи, Куэшхьэблэ къикӏа пщащэ цӏыкӏум Салимэщ жыхуэсӏэр адыгэ фащэр къекӏубзэу щыгът. Гъатхэ, Дыгъужь Къэмал. Гъатхэ цӏыкӏуу гъатхэ гуапэр жыгым пытӏысхьащ. А, сощӏэж, слъэгъуащ нэгъабэ, сэ къэсцӏыхужащ. ӏэгу хуэщӏакӏэ сыпожажьэ, соплъи ар нэщхъейщ. Мэкӏэзызри, мэпӏэжьажьэ, сыт зыгъэгужьейр? Еплъыт, еплъыт, зэ жыг лъабжьэм къыщӏэнащ уэсыжь. Гъатхэ ешу джэду гъуабжэ щӏэлъу къыпфӏэщӏынщ. Къыкӏуэкӏауэ зы пщэфыцӏэ, ещхьыркъабзэ бгъэм. Гъатхэр, мис, иджыпступцӏэ, пфӏощӏыр ипхъуэтэн. Гъатхэ цӏыкӏур зэщӏекъузэ, жьыбгъэм гу лъитащ, пщэ фӏыцӏэр трихужри, зэфӏэфӏейр къепсыжащ. Гъатхэр дыгъэм гуапэу къеплъри, къыпыгуфӏыкӏащ. Нэхъри хуабэ, хуабэу къепсри, уэс джэдури ткӏуащ. Хуит хъужати гъатхэ цӏыкӏур, дзэлыр къэтӏэпӏащ, щхъуантӏэу илэри ди щӏыгур джэгуу ежьэжащ. Пцӏащхъуэ цӏыкӏу, Елбэд Хьэсэн. Гъатхэр къосри удзхэр къокӏ, пцӏащхъуэ цӏыкӏухэр къолъэтэж. Пцӏащхъуэ цӏыкӏухэр къытхуогуфӏэ, пыгуфӏыкӏыу къытхуосыж. Пцӏащхъуэ цӏыкӏуу зи бзэр дахэ, хугу уэстынщи уэрэд жыӏэ. Щӏыпӏэ жыжьэм щыплъэгъуахэр псысэ дахэу къыджеӏэж. Адэкӏэ пшыхь къызэрагъэпэщам къыщыпсэлъэну утыкум къихьэкӏэрэ псом япэу мы библиотекэм и лэжьакӏуэхэм тхьэгъэпсэукӏэ захуигъэзащ Къэрэшей-Шэрджэсым щылажьэ Адыгэ Хасэ зэщӏэхъееныгъэм и унафэщӏ, ди хэгъуэгум и цӏыхубэ зэӏущӏэм, парламентым и депутат Аслъэн Алий. Адыгэбзэм и тхьэмахуэр нобэ ирагъэжьауэ аращи, Тхьэм бзэм нэхъри зрегъэужь, литературэми зреузэщӏ. Мы ӏуэху хьэлъэр, ауэ нэхъыщхьэр гъэ къэс къызэзыгъэпэщыр республикэм и лъэпкъ библиотекэу Байрамуковэ Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэращи, зи гуащӏэ нэхъ мащӏэ дыдэрами къыхэзылъхьэхэм сэ сызэрыфхуэмыарэзы щыӏэкъым. Лъэпкъхэмкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэщ ар. Сабийхэр щызогъэтри, сызэрыбалигъыу си гуапэщ мыпхуэдэ цӏыхушхуэхэм, тхакӏуэхэм, еджагъэшхуэхэм, щӏэныгъэрылажьэхэм садэуэршэру сазэрыхэтыр, си гупсысэр къызэрысӏуэтэфыр. Ныбжьыщӏэхэм зыныфхуэзгъэзэжынщи, адыгэбзэр хуабжьу дахэщ, куущ, гъэщӏэгъуэнщ. Дэтхэнэри фыпылъ фи бзэкӏэ фи гупсысэр сыт щыгъуи къызэрыфпсэлъынум. Нобэ мыбы фыкъызэрыкӏуам фыхущӏемыгъуэж, Тхьэм жиӏэмэ, фэри къыфхэкӏынкӏэ хъунущ щэнхабзэм, литературэм телэжьэну цӏыху щэджащэхэри. Адыгэбзэм гулъытэ хуэдмыщӏу аракъым, ауэ ахэр нэхъри едгъэхъуамэ нэхъыфӏт. Итӏанэ къэкӏуэну зэрыдиӏэми дытешыныхьыжынутэкъым. Къару зэхэтлъхьэ тщӏымэ, мыпхуэдэу нэхъыбэрэ дызэхуэсмэ, тхузэфӏэмыкӏыни щыӏэкъыми, абы дыхущӏэвгъэкъу, яжриӏащ залым щӏэсахэм Аслъэным. Зэӏущӏэр езыгъэкӏуэкӏахэм мы гъэм адыгэ тхакӏуэхэм ящыщу зи махуэщӏхэм я гугъу ящӏа нэужь, илъэс кӏуам адыгэбзэкӏэ къыдэкӏа тхылъхэм къызэхуэсахэр дыщагъэгъуэза нэужь, къэпсэлъащ Урысейм щыпсэу адыгэхэм я лъэпкъ щэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Александр, тхакӏуэ, СССР-м и тхакӏуэхэмрэ Урысей Федерацэм и журналистхэмрэ я союзхэм хэт, усакӏуэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым щӏыхь щызиӏэ и журналист Абатӏэ Владимир, библиотекэм и лэжьакӏуэхэр. Зэпсэлъэныгъэ зэлъэщӏагъэхьакӏэ къызэхуэсахэр зэбгрыжыжакъым, атӏэ Даур Аслъэн и цӏэр зезыхьэ щэнхабзэмрэ гъуазджэмрэкӏэ колледжым щӏэсхэм къыздахьа хьэпшыпхэр, сурэтхэр тыншу зэрагъэзэхуащ, яфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу зэпаплъыхьащ. Псалъэ, псалъэ, адыгэ псалъэ уей. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, едгъэшажьэ гущӏэм и уэрэд, уэ пӏурылъщи. Ди лъэпкъ дахэм и бзэр уэрэ сэрэ зэжетӏэн ди куэдщ. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, адыгэгур лӏыгъэм хуэгъэпсыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, ди адэжьхэм я хъыбар ӏуэтэж. Хабзэ дахэу лъэпкъым къигъэщӏахэр ухуэсакъыу щӏэблэм ӏэщӏэлъхьэж. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, адыгэгур лӏыгъэм хуэгъэпсыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Псалъэ, псалъэ, адыгэ псалъэ, уей! Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, хэхэс хъуахэр хэкум къешэлӏэж. Мы дунейм тепхъауэ ди лъэпкъ уардэр уи уэрэдкӏэ зэхуэгъэувэж. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, адыгэгур лӏыгъэм хуэгъэпсыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Псалъэ, псалъэ, си адыгэ псалъэ, адыгэгур лӏыгъэм хуэгъэпсыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Уадыгэщ жаӏэм дрипагэу, адыгагъэм и пщӏэр къэӏэтыж. Псалъэ, псалъэ, адыгэ псалъэ, уей! Фэ федэӏуащ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гугъудэжрэ Тхьэм къывит.